Do tani lutad kané tani takam réngamém kumríksudung ngo Jhorna Jili Doley. Silokké lutad sé ajjoko anguné lutadko, silokké lutad sé Mising réngamém asin dingmoné lutadko. Kapila émyémílo, silo malo aipé social media lo viral ladung video ako. Sé Bidyut Basumatary émnam ko sé Mising réngamém amiké lépo gaidlo agér gerné, arék amané Mising émna abakopé aimapé lutung. Édé video dém kanggela Mising réngamé takamé angkidung. Édémípé Mising réngam sok kébang kídaré sin FIR binangko ngolu kinnadung. Odok lédupé, édé Bidyut émnam kodé Mising réngamém lumursuto émna sorry konam video ko sin ngolu kapadung. Édé video dé sémpé. নমস্কাৰ, মোৰ নাম বিদ্যুৎ বসুমতাৰী আৰু মই সকলো মিচিংবাসীলৈ বিগ আপডেট এটা দিব খুজিছোঁ। চৰি, মই মিচিং জাতিক লৈ এনেকা এটা ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ আৰু সেই ভিডিঅ'টো মোৰ বহুত ভাইৰেলত গুচি গ'ল। সেইটো কাৰণে মই ক্ষমা খুজিছোঁ সকলো মিচিংবাসী ৰাইজলৈ আৰু মই এতিয়া অলৱেজ মিচিংসকলক ছাপোৰ্ট কৰিম আৰু মই এইবাৰৰ পৰা অকল মিচিংসকলৰ লগতে আছোঁ আৰু মই হ'লো বড়ো ল'ৰা হয় আৰু অসমীয়াক মই ছাপোৰ্ট কৰিছিলোঁ, বাট মই এতিয়াৰ পৰা কাকো এনেকা ট্ৰল কৰি ভিডিঅ' নবনাওঁ আৰু মই অসমীয়া সকলকো ছাপোৰ্ট নকৰোঁ আৰু মই বড়ো ল'ৰা হয়, মই বড়োকো ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। অলৱেজ মিচিং কিং হয় অসমত আৰু মই মিচিংসকলক গম পাই গ'লো কেনেকুৱা হয়। মিচিংসকলৰ লেখীয়া কিং কোনো নাই এই অসমত, মই গম পাই গ'লো। আৰু মিচিংসকলৰ পাৱাৰ বহুত। চ', সেইকাৰণে মই এই বিগ আপডেটটো আপোনালোকৰ আগত মই শ্বেয়াৰ কৰিলো আৰু এইবাৰৰ পৰা যাতে মই কাকো ৰ'ষ্ট নকৰো আৰু মোৰ এনেকা ৰ'ষ্ট ভিডিঅ' নাহে। চ', তোমালোকৰ আশীৰ্বাদত একবাৰতো মই Édém kanggela nolu réngamé kapé médung? Bí aropé asin kokki mémursula ludune, manggom sin ngolum lukala ludung. Édé airupé mépénam agom pídung. Kapila émyémílo, bí lékoda, bík alko opínéém Boro, odokké Assamese opínéém lutila ludung. Dok légangé aké réngamé bík agom sém tatlíksuma pídung. Sémpé réngamém aimapé lugela lumursuto émna video ako monam kokki Mising réngam sé bím méinsuyéné. Manggom, bík alígém lígéné, édém ngolu apéné longédo kinnaiku. Silokké lutad sé ségong aboi, apéné longédo ngolu nolu kéralopé airupé ainé angu angu lutadém bébagéku. Sa réngamé aipé.